la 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 la. Joy la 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של שבת. יאללה לילה לילה My bad.
Shalom Aleichem, Malachei Sharei, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Hamlachim, Kadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Sharei, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Hamlachim, Kadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Sharei, Malachei Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Bochem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Bochem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Malchunir Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Oh, Malchunir Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Zichen Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Zichen Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom. We begin as we always do, page 12. Come and sing. Come sing to God, the rock of our salvation. Page 12. Let's all eat
שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברוך שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו הגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו כי גדול. אדוני הוא מבורך מאוד, תורכו על כל אלוהי עמים מדילים. אדוני שמיים עשה, עוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני ברכו שמו. אדוני מעלת אל הארץ, ישמחו עם רבים. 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 יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה לה לה, יאללה לה לה לה, יאללה לה לה לה, ישמחו עם רבים. A song with a violin, a song with strings, a song with trumpets, with all the music of the temple. Try to imagine what it must have sounded like. Nevel v'chinur.
Zamru l'Adonai Bekino Bekino V'kol zimra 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 18 Romemu just drips off the tongue. Romemu, Romemu, Romemu. Sing, sing, sing. Praise, praise. Adonai Elohim
רוממו אדוני אלוהינו. 18. Kol Adonai, the voice of God. Mizmor LeDavid. Avul Adonai b'nei Yerim. Avul Adonai kavod va'oz. Avul Adonai כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, על מים רבים. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני. Kol Adonai b'koach, Kol Adonai b'yadar, Kol Adonai shomer razim, Shomer Adonai et arzei almanot. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol ירקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוסם אבות אש, כל אדוני יחיל מדבר. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל עיינות, ויכסוף יערות, ובקלו כולו מרכבות. כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני, כל אדוני.
ולא תגלמי, מה תשתוכחי ומה תמי, פרחסו אני עמי ונבנתה עיר, אל תלך תורי מקרא קלה בני ספר לקבלה והיו למשיסה שוסייך וקרקקו כל מבלייך ריאסיס אלייך אלוהייך כמסוס חתן על קלה לחדורי יקרא קלה בני שבת לקבלה יד שמאל תפרוצי את אדוני תריצי על ירש בין הפרצי ונשבחה ונגילה לך דודי יקרא קלה בני שבת
עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמונה עם סגולה Shabbat Shalom. Talk amongst yourself. Greet one another. Now let's be grateful together. Let's appreciate one another. Appreciate this day. Appreciate family and the time and the space we need to heal ourselves, to heal the world. That kind of reset button, that creation. We hope that this wisdom will spring forth from the earth, like the date palm, page 22. Tzadika Tamar Yifrach, may it blossom and grow. Page 22. Let's be grateful. Mizmor Shir Leyom HaShabbat Tov lehodot Adonai ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון על העשור ועל נבל על היגיון בכינור כי שימחתני אדוני בפועליך במעשה ידיך הרנן טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון בגדלות מעשיך מאור עמקו מחשבותיך. How great, Magadlu. Magadlu.
마세하야 메오람 곤마시보테하 צדיקת המריפרה כארז בלבנון יזכה שתולי נבט אדוני בחסרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בשיבה לשנים רעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי צורי ולא עוולה תבוא ינובון בשיבה ושנים רעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי צורי ולא עוולה Shabbat Shalom. As we made our final preparations and walked over to the kotel, one thoughtful congregant turned to me and asked, "What do people who are non-binary do at the kotel?" I paused. I had just been wondering about this, and I realized that this question had not occurred to me during any of our prior missions to Israel. Yet it now felt urgent and necessary. So while chatting with this congregant, I reached out to a colleague who, at that moment, was leading a birthright trip with non-binary participants. The response from this colleague overwhelmed me and has stayed in the forefront of my mind ever since. "I think it feels like you would have to quiet yourself a little bit to be there," he said. Quiet yourself. Silence part of your identity. Push it off to the side, leave it outside the boundaries of the wall, bury it beneath the surface. Also, you can fit into the clearly defined boxes that we are about to enter. To quiet yourself is an impossible task, and yet it is one that we have all felt obligated to do at certain points. We hide away an aspect of who we are, maybe a part of us that's too vibrant, or maybe it's something we're not proud of, or something we're struggling with. We keep it secret from the world around us because we know that we can't have it displayed front and center. Definitely not then, maybe not ever. This quieted, secret piece of our whole isn't appropriate in that moment. It isn't accepted. It isn't allowed. It isn't the right time, the right place, the right space. We have all had those moments, and remember the feeling of choking back our words, both the ones we know and the ones we haven't yet discovered, because we aren't sure if we or anyone else is ready to hear what we have to say.
These quiet times may be as fleeting as a stop at a particular location, or they may last longer. Regardless, when we walk away and rejoin the world with full volume, these silences do not simply disappear from our minds and our bodies. There is a lingering effect to keeping things quiet over and over and over again. Psychologists and medical professionals discuss the stress that keeping secrets, anxieties, and traumas to ourselves puts on our bodies. Rising blood pressure, difficulty falling and staying asleep, even chronic pain can be attributed to holding in that which we should share, what we need to share. In studies around PTSD, doctors have noted changes to brain function and processing that linger from trauma, and it is even more dramatic in cases of unprocessed trauma. Our bodies are screaming because we are not talking. Quieting ourselves is harmful. 6 weeks after I returned from Israel, my passport was stamped again. This time in Prague, the capital of the Czech Republic, where I was traveling along with 14 teens from our synagogue and Temple Israel. Together, we explored the history of the country and how it intersected with that of the Jewish people. On one particular day, after spending the morning in the Jewish quarter, we headed to Terezin. It was here, in this strange cross between a ghetto and a concentration camp, that we confronted the trauma that continues to be a central part of the Jewish story today. In Terezin, we wondered what it would have felt like to live in these barracks, far from homes people had known, unsure of what the future held. We confronted the evils of anti-Semitism before, during, and after World War II. What struck me most was the conversation about what happened to those who left Terezin, those who went home to homes that were no longer theirs, those who settled with distant relatives in far-off communities. When these survivors tried to tell their stories, they were dismissed. Their audiences, who had not lived through the horrors that the Nazis inflicted, did not understand, could not process, had no language to respond to what they were hearing. So slowly, the survivors stopped speaking. Terezin is a quiet place with a great many untold stories. Not only the ones that the survivors stopped sharing, but also the stories that have yet to be uncovered in the unopened boxes and files sitting in the attics of the homes that are now occupied by everyday Czech people. These stories may never be heard. And if they are never heard, then this trauma can never be processed, unpacked, and sorted out. This healing will never begin. I looked at our teens solemnly walking through Terezin that day, and I wondered if their trauma too has been silenced and hidden away. 3 years ago, we were all literally enclosed in our own homes, turning them into our own personal ghettos. We know that kids today of all ages are struggling to recover. Wandering through Terezin, I wondered if this ghetto triggered memories of the ones the teens had lived in. I'm worried about those teens, and I'm worried about the adults in their lives too. A recent op-ed in the New York Times challenged us to think about whether we are seeing more teens with mental health struggles because of the adults around them who are also struggling with their own mental health. Our teens are struggling, but so are we.
We are not role models when it comes to processing trauma and caring for our emotional and mental health. Have we shared our challenges for the past few years with those around us? Have we heard from our kids, our parents, our spouses, our friends, what that experience was for them? Have we helped one another to unpack the anxiety, the fear, the nagging frustration, the sense of panic, the impatient anger, and the general malaise that has settled within us because of that trauma? Or are we just quieting that part of ourselves because we fear that we do not know how to begin to speak, we do not know the right way to respond, and we are not sure if it is safe to share? While the Holocaust survivors quieted themselves in the years after the war, today we are desperate to hear and capture the stories of those who experienced this communal trauma firsthand. We recognize that the horrors they lived may be hard to hear, but they have become an integral part of our Jewish narrative. Their trauma, their story is now our responsibility to hear and to hold. We must listen, no matter how hard it is. We must learn, even knowing that we will never truly be able to grasp the pain and suffering they felt. We must make sure that these terrifying tales are never quieted again. We have made it not merely normal, but essential for Holocaust survivors to tell their stories. Can we do this for ourselves? We must tell our stories. We need to unquiet ourselves and make our world loud and complicated with what we are feeling. Whether we do it through art or drama or dance or writing or simply just talking to one another, we need to share. It is too much to hold on in our bodies. We are not meant to. God told us early on in the Torah, it is not good for people to be alone. And it wasn't just physical isolation that God was referring to. When we hold on to our trauma, we are also living on an island of one. In just over a week, we will gather back in our homes for Seder. On Passover, we do not just retell the Exodus, we relive it. As we read in the Haggadah, each of us should feel as though we ourselves have gone out from Egypt. So during our Seder, we speak, we listen, we smell, we taste, all so that we can relive our history and the experience of being bound up, being held back. The explosion of our past trauma at our Seder helps us to uncover the pain and move through it. Retelling our story reminds us to embrace this moment in our history rather than be fearful of it. Passover does more than ask us to share in and relive our trauma. The rituals of the Seder create a safe space for us to open the wounds, uncover the pain, and examine the damage. Even more important, our Seder doesn't end with that moment. No, we are allowed to fully process the trauma, and we are reminded that our story did not end in a moment of scarcity, fleeing, or fear. No, we end our Seder with songs of joy, of hope, with a prayer for healing. When we say, next year in Jerusalem, next year may we all be free, we see the light of possibility ahead of us. And we understand that while we may feel hurt when we process the trauma, we can move forward. We can find a new space to live in that is free, that is whole, and that is holy. Next year in Jerusalem, next year may we all be free. We continue with the Baruch Hu on page 146. Please rise.
המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. May be seated. 148. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו למדת, אי אל כן אדוני אלוהינו בשוכבנו, ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. לעולם ועד אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו למדת, אי כן אדוני אלוהינו בשוכבנו, ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. לעולם ועד, כי הם חיינו ויורך ימינו, ובהם נגע יומם, יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו עשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם,
אשר הוצאתיכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אדוני אלוהיכם אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו ענת ישראל עמו עבדנו ביד מלכים גולנו מכף כל העריצים אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו פנתו ישראל עמו עבדנו ביד מלכים גולנו מכף כל העריצים אמת ואמונה כל זאת ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נולד גדות עושה ולנולד גדות עושה מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נולד גדות עושה ולנולד גדות עושה מלכות ראו בניך בוקע הים לפני משה ומרים זה הגיענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד לעולם ועד מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נולד גדות עושה ולנולד גדות עושה מי כמוך באלים אדוני מי
כמוך נראה בקודש, תורת החירות עושה פלא, תורת החירות עושה פלא, עושה פלא. רחמר כפררנה אל יעקב, וגאלום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, קהל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. אמן. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ישמחו בברכתך שומרי שבת וקוראי שבת. ישמחו בברכתך שומרי שבת וקוראי שבת. מקדש שבי שבת, כולם ישמחו ויתענגו בך שבת. ישמחו בברכתך שומרי שבת וקוראי שבת. ישמחו בברכתך וקוראי שבת, רצית בו וקידשת שבת, במדד ימימו תוקרת שבת. ישמחו בברכתך
בקורי עונג שבת. זכה למעשה בראשית שבת. זכה למעשה בראשית השבת. יצמחו במלכותך שומרי שבת וקורא שבת. יצמחו במלכותך שומרי שבת וקורי עונג Adonai sfatai tiftach. Adonai sfatai tiftach. Ufi yagir tehilatecha. Ufi yagir tehilatecha. Adonai sfatai tiftach. Adonai sfatai tiftach. Ufi yagir tehilatecha. Ufi yagir tehilatecha. Tehilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. דרכי חורים ומתיר, אסורים ומקיים אמונתו, וישנה אחרי כמוך. ומתו מלך מביט ומחיה ומצמיח ישוע, ולמען אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללו חסדיך. ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
We now offer a prayer for healing. Misha Berach Avotenu v'Imotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yavarech et Hacholim Mindy Belkin, Carol Chaikin, Cal Sang, Choi Gyal, Chana Leah, Seth Corwin, Rhoda Finkelstein, Jordan Fish, Elliot Marshall, Andrew Patchen, Neil Solotar, Linda Young. And if there are people for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and for their strength to be revived. And let us say, Amen. Amen. We turn to page 282 for the Aleinu and we rise. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, latet gidol al yotzei breshit, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות הרמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל העולם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומשב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. מלכנו את בסעודתו ככתוב בתורתו, וידעת היום שבאת אל לבבך כי אדוני הוא האלוהים השמיים ממעל ועל הארץ מתחת אמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We think of those who are observing Shloshim for the following people: Thelma Engel, Stanley Mendelsohn, Linda Rose Stein. And we remember the following yahrzeits of years past: Daniel Edelman, Helen Arts, Milton Asher Barnett, Mayor Berger, Harry Burley, Robert Beer, Mildred Borovitz, Deborah Eichler, Jane Evans, Ethel Fishman, Estelle Friedman, Herzl Freifelder, Adeline Gerber, David Hirsch, Leon Kashib, Theodore Kasselau, Ruth Gorman, Stanley Crane, Mark Lawrence Jr., Francine Liebler, Florence L. Lewis, Judith Menken, Belle Miller, Martha Polak, Charlotte Pollock, Harold Potcherkoff, Lillian Radin, Seymour Shore, Nancy Silverman, Ari Talmy, Nicholas Vestudo. And if there is someone for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now.
We rise as one community for the Mourners Kaddish on page 294. Yitzkadal v'yitkadash shemei Rabbah, Be'alma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh, B'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye d'chol Beit Yisrael, Ba'agala u'v'zman kariv imru Amen. Yehi shemei Rabbah mevorach le'olam u'lamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yithalal shemei dekudesha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran b'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael, v'imru amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael, ve'yimeru. Amen. We close our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you always and may God give you peace and wholeness. Amen. Elohai Netzur. Thank you for that. Elohai Netzur, Leshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Elohai Netzur, Yeshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Elohai, everyone. Elohai Netzur, Leshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Elohai Netzur, Yeshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Verim kalanai, nashiti dom, venashike afal lekol tiye. Elohai, Elohai. Verim kalanai, nashiti dom, venashike afal lekol tiye. Elohai, Elohai. Elohai Netzur, Leshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Elohai Netzur, Leshoni Mera, Usfatai Medaber Mirma. Elohai. Verim kalalai nashiti dom, venashike afal lekol tiye. Elohai, Elohai. Verim kalalai nashiti dom, venashike afal lekol tiye. Elohai, Elohai. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען קדושתך, עשה למען תורתך, עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען קדושתך. אלוהי נצור לשוני מרע, ושפתי מדבר מרמה. אלוהי נצור לשוני מרע, ושפתי מדבר מרמה.
לשוני מרע, ושפתיי מדבר מרמה. אלוהי נצור לשוני מרע, ושפתיי מדבר מרמה. Shabbat Shalom. שבת שלום.